Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-a ad ssewweɣ seksu s lxeḍra d uyaziḍ. Isafaren ad teḥwiǧem. Teḥwiǧem daki yiwet n tebṣelt tameqqrant. Dahi d ayaziḍ. Daki rapiɣ-d snat n tḥebbuyin n ṭumaṭic. Daki ad teḥwiǧem 400 gram n ẓrudiya. 400 gram daɣen la courgette, ad tgezmem akka. Ad teḥwiǧem daki daɣen ayen tebɣam a winnat. Uraw neɣ sin n tḥemmuṣin i tessewwa akka di zzit uzemmur. Di zzit uzemmur, axaṭer zzit uzemmur ad tessewway cwiṭaḥ, akken i d-tekcem kan tiwwit, kkseɣ-tt-id, akka kan ad tt-smireɣ s waman-is s ayennat, s aseqqi. Ad teḥwiǧem daki yiwen n panqu daki n lqerfa, nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan, lemleḥ, yakk d tijɣelt tameqqrant ifelfel azeggaɣ. Aql-i qqimeɣ-d daki tlata tjeɣlin n zzit. Ḍeggreɣ-d tibṣelt-nni ad tt-qliɣ cwiṭ. Akka. Ad s-d-uqmeɣ ayaziḍ. Ad t-qliɣ daɣen. Lebṣel daki. Ad s-d-rnuɣ ṭumaṭic. Ad tt-qliɣ ula d nettat. Ad s-d-rnuɣ daɣen, ttuɣ ur d awen-nniɣ ara, yiwet n tejɣelt n ṭumaṭic n tebwaṭ. Nekkini ad wen-d-fkeɣ un cube-nni la ssewwayeɣ deg uxxam. Ur la d-ttaɣeɣ ara tabwaṭ. Elle est cancérigène. Ḥaǧa n tcabcaqin n wuzzal yakk diri-tent. Voilà. Ad s-d-uqmeɣ yiwet. Acu kan nekkini, ṭumaṭic-agi deg-s tijɣelt tameqqrant n ṭumaṭic-agi ssewweɣ deg uxxam, concentré. Acu kan ur teqsiḥ ara am tin n berra. Ur teqsiḥ ara, beṣṣeḥ ur claɣ ara, nekk ad ttmuquleɣ kan lbenna, yak, lḥaǧa yelhan i la santé, d ayak. Ur ḥwaǧeɣ ara tezweɣ-nni n waṭas. Ad uqmeɣ ṭumaṭic, yella ifelfel-nni azeggaɣ. D ayak. Ad rnuɣ lɛaqaqer-agi. Akked lḥemmeṣ-agi s waman-is. Ad s-d-rnuɣ lxeḍra-yagi. Aql-i rniɣ-d ɣer daki snat n tḥebbuyin n lbaṭaṭa. Llan wid i iḥemmlen lbaṭaṭa deg useqqi. Ma yella d la courgette, ad tt-ǧǧeɣ arma tewwa cwiṭaḥ d ẓrudiya, ad tt-greɣ, parce que tettewwa belxef. Tura mi qlin yakk isufar-agi, ad sen-d-smireɣ aman yerɣan. Sseḥmaɣ-ten mliḥ waman, iwakken ad yeww useqqi tura. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Sima ad d-heggiɣ seksu. Atan heggaɣ-d daki kilu n seksu aquran n uxxam, d arqaq, atan yemḥeṣ. Ma yella seksu kan n uxxam, uma ad txedmem kan akkaki. Tesseḥmum aman yerɣan. Tesseḥmum aman yerɣan. Ad tessirdem s waman yerɣan, yakk ad teǧǧem deg-s. Ad teslilem akkaki n ubrid neɣ sin. Neɣleɣ-as aman imezwura. Ad as-d-rnuɣ daɣen wis sin. Atan teẓram seksu la yessawi ixenčiwen-nni, aɣebbar, ma yefser, d aquran. Ad as-d-rnuɣ akkaki bu tlata. Ad s-sneɣleɣ cwiṭ, ur s-d-ǧǧeɣ. Ad yeqqim cwiṭ deg-s. Ata hakkaki. Tusma d waki d tiwwit-nni-s tamezwarut. Afurru amezwaru, d urḍam, kullec deg-s. Ad t-uqmeɣ akka, akka t-ǧǧeɣ ad yecreb. Akka. Mbeɛd ma yecreb, ad icuf yerkel, ad icuf. Ad t-smireɣ di tbaqit ad yakaw. Mbeɛd ad s-d-ɛawdeɣ yiwen ufurru kan. Waki ad trebḥem lweqt, ad trebḥem asfurru, mačči akkas akkas. Aman irɣan, dayen, taki, waki d afurru amezwaru. Ad s-d-rnuɣ wis sin, ad s-uqmeɣ zzit, lemleḥ, ad t-rreɣ ad d-ifuri wis sin iberdan, dayen yewwa seksu. Taki d la méthode isehlen. Ad kent-tɛawen deg uxxam, bac ur wen-tettaṭṭaf ara afus daɣen. Ɛerḍet-tt, ur tneddmem ara. Telha mliḥ. Tura mi yecreb yakk aman-nni, ad t-id-smireɣ. Akkaki. Ad t-ǧǧeɣ ad yakaw. Atan icuf, yecreb aman-nni. Atan yewwa seksu. Mazal kan ad s-rnuɣ asfurru amezwaru kan. Atan. Voilà. Acḥal i yeshel. Tura ad ruḥeɣ ad smireɣ la courgette akka teww. Atan tura yekkaw. Ad d-uqmeɣ lemleḥ. Akka. Ad d-rnuɣ zzit uzemmur. Ad t-dehneɣ. Ad t-rreɣ tura ad d-ifuri bubrit. Twalam amek i d-icuf. Ad ifur. Abrid amezwaru. Atan, walit-tt. Tura sfureɣ kan i bubrit. Akka, ma teɛǧeb-iken la méthode-agi, xedmet-tt, ɛerḍet-tt. Ad s-rreɣ tura ad yeww, ad ifur. Atan tura yewwa useqqi, ɛemmreɣ-d, atan cebbḥeɣ-t-id yakk akkaki i wakken ad ken-teɛǧeb la vidéo. Voilà, ssarameɣ ad tɛerḍem, ssarameɣ ad tɛerḍem la vidéo-yaki. Seksu d useqqi d lxeḍra i la xeddmen at zik. Partajit-tt, suqmet-iyi j'aime, abonnit s Aniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.